apalagi kita di budaya Batak milenial yang memberikan materi-materi bagaimana mendokata kepada pemula kepada naposo anak Batak. Kali ini saya akan membawa materi bagaimana mendokata mamereng nomor sahid melihat orang sakit keluarga, tutur, atau orang dekat kita. Begini hatanya. Molatima tapasa tutuhan di pasu-pasu do di lomonirwana itu kita. Hipas dohami mendapat kamu, hipas dohamu dapat kami. Ima tutu namar syalamai di haror nami dia pala tikyon. Nahu bigi hami nasongko parsahiton tu pamatang muna diar nasalpui. Pinuji Tuhan, molati Tuhan, ngaku mangangpe, hubari kami pamatang muda de palatikyon. Asima tuturan Tuhan, marhiti lakkana, marhiti tang yang nami de palatikyon, tuhatok mama. Ipas pamatang muna, marguguma, obat nari pangamuna, marguguma akas panganon do sinumun, nari pangamuna, tupa hipasok pamatang muna. Songsonipe akka medis nama jama di perwistuama asanggit merbisuk nasida lahu penyembuhan pemulihan muna atau ketiki nanengro diamu dengan nami molo diaka hatani julma jala kesata penduduk kodoi kesembuhan itu 50% adalah pikiran jala songoni bebe ngasongon nani halatto nih olo dolani pikiran mol belum persaiton itu hamu be tong do berbagi pengalaman iba molo namar saiton maloma kontrol pikiran akka hira-hira dia naso perlu akka pikiran di bolo di pada maju asa fit pamatang muna fit pikiran muna to katikin naneng ro mulung hipas boy menyelesaikan nih sonari patenak kamu zoramuna patenak kamu pikiran fokus untuk penyembuhan akka sipanganon do sinumun dijaga dioloi akka ni deka hatani medis teratur deka mars panganon dak kuat hidup lala na paling perlu sepaston nami asangke matutu sahih dari pamatang muneh tanggal meh dang delamu peut suruh tamu tok katikinan yang ro asanggit boy hatop hipas samu deka manguna silomuna na pinasa ni Tuhan tuamu asima tuturan Tuhan hatop ma hipas pamatang muna tok katiki naneng ro songsoni songon holong nak kaning kami gula tonggi del nami doi asanggit asiran Tuhan tutong kina parne apa muna tok katiki naneng ro manginum gula tonggi nama satami tuamu lutumpe adong sautik pasatami ringgit situ suara gatini menurut sedepel doi songon pengurban nami tuamu dak kahita nama syahulungan atung sautik boy manukul-nukuli rohamuna di ringgit situ suara nama satami tuamu songonima hatana cepek hatana bui pasatami songon hata motivasi songon hata penyemangat tuhamu natakas na orang sehat di arena salpui asima Tuhan di sapung mai hai pason asni roha tuhamu to ketiki